mandarme el carro para acá. Ya está fallecido. Ya está fallecido. Cofero. ¡Hagan el carro para acá! ¡Hagan el carro! ¡Traigan el carro que está caliente! Nos procedamos allá, está demasiado caliente. No. Diego, espérate, te ayudo. Espérate, está caliente. Ponete guantes. Espérate, aquí vamos. Control central y carro de 5 horas. Espérate, está demasiado caliente. Corte.